Ai situasi on mambahen. Tapi ma, bersama tu dongan sahuta. Jadi, di hamu hasuhuton, mauliate ma. Age ma roh hamu nangkaningan na laho berta. Yo. Ima acara na kali parjolo menang sahuta deh. Oh, lo. Ini manis lebih kami. Langsung nama. Oke. Jadi, tamulai ma. Gabe, gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di Tuhanta na marroha di tingki on. Gabe, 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 gabe. Ipatnakok matari na uli on na denggan on. Tangkas do tahilalahon basa ni Tuhanta di hita saluhutna marhitei on. Boi do marpudi bagas adat bagas na seroha di bagas na marpudi on. Gabe, gabe, Tuhan. Jadi hombar di gok pada judulmu sahuta nami, hasuhuton nami. Roh do hami dongan sahutamuna, mangadopi tongtongmuna i. Janah hundul hami di jamak tiar, jamak parhorasan, terus panggabean, jamak Debata hita saluhutna. Songon on suhu nami, kebetulan hami memang kan sipanganon pe, di situasi sonari. Ai dak pantas salah parjolo nami, hata sipanganon, uang parjolo hami nami ate. Songon i ma tutu nangkaningan sipanganon, nang pabado-bado, nang pabado hami. Suhu nami, nunga bosur ai mangaturi, sogot tong tugas nami nunga tio-tio, jaga tengah tempat tu, nada guna nada guna kami. Asa ma, asa saudara tu, bodi, sipa sipa mana ini mai, sudah mana ini. Asa ma, nama hantu, na tubuh dia. Horas nami na mangatus panganon, asa itu kami. Bukan dia, nama dia. Tidak ponas, tidak punya, mata lu sonari. Oh, oh. Langsung ma. Hata kas pe taboto rupani, songon i dalan ni Balanga, ate. Oh, oh, oh. Ini hata kan lebih pas atau nami tukar sonari, ate. Oh, oh, oh. Mauliate ma, jam tubuh nami. Judulna hape, mangompoi bagas na baru. Ini baru, ini baru. Memasuki rumah na baru. Oh, oh, oh. Ini pada tuan nami sonari. Tanya tasok Tuhan ini. Bulan hari on, tenang, tong anak Debata. Sahipas-hipas ma hamu tuan nami maingani bagas muna martua, sibuat di tuan muna. Jadi tong mai paso, jadi tong di hamuna, anggiat ma tutu bagas muna, na baru on. Gabe bagas partangiangan ma di hamuna, angka marga, angka orang hula-hula muna. Tarlumobi ma tong bagas partangiangan ni dasar bulan Tuhanta. Na seng gabe es, batu limau. Eh, batu limau dong, te. Jadi, sianggiat ma tutu, tong jok tutu dong nami, asa dibuni hamu ma panaman ni sangke-sangke, sahat ma hamu saur matua, maingani bagas muna martua on, luhut ma hamu, horas gara gabe. Andor ras ma na tu andor ris, tu andor ni Purbatua. Sai horas ma hamu, sai tongkis maingani bagas muna on, gabe jala saur matua. Asa sahat ma tong sahat di solu sama tu tiang, nunga sahat tapatupa ulaon, na mangompoi bagas muna on hamu, bagas di muna on. Sai horas ma gabean sahat ma tu horasan. Songon i ma hata na ulisan kami song sahuta. Sahat ma tu bola tulang, Purba. Mauliate ma. Parjolo dohononta tu Debata sambing basa i. Ala dilehon do hita parhorasan. Pintor didok daging boi tapungu. Di jabu na mardohot, ima di jabu ni pahompu nami, bere nami. Na mamasuki bagas tua. Pahompu nami. Bere nami dohot boru nami. Jadi, ia hata sian hami tulang, bona tulang. Jadi, ia horas ma hamu i jabu on. Nunga marpala-pala hamu mambahen jabu on denggan. Jala hami pe sebagai tulang, bangga do hami. Jala las roha nami, boi unding hamu, on ma inganan ni pahompu nami on, sebagai tua on. Ianan parbornginan, ianan ketenangan hidup, ianan pangalapan angka riah, ianan pangalapan pasu-pasu na sian Tuhan i. Jadi, anggo tulang, ndang adong iboto mambahen hata umpasa. Jadi hata nami, otik do hansa, satonggo do hanami haganupan tondong bani na mamasuki sibagas ni tua on nasiam. Sai anggiat ma songon hatang tolongkan na manungkun barang na binatur nami hubani nasiam. Ronsi na mambere ulos siganjang rambu hanami hubani nasiam. Sai atur ma tongon haganupan langkah nasiam, ronsi cita-cita nasiam, ronsi haganupan on ma nono nami on, boi dapotan pasu-pasu humbani Tuhan, sai dear-dear sidea haganup, sesuai humbani cita-cita sidea, marsikola sidea, ase tongtong ma mandapot sidea sininta ni uhur sidea, na pintar-pintar sidea i parsikolahan. Ai, betul. Ai ma harapan nami humbani tulang. Jadi, ulang use, songon ulos nongkan na ipadas nami hubani nasiam, panaboran nami, saragi boru nami. Ya, ulos sipamalas daging do ai, dohot sipamalas tondi. Anggo mambere pasu-pasu hubani hita on, tarlobih hubani nasiam, Naibata do. Jadi parhitean ni Naibata ma hanami ai songon patampeihon pasu-pasu hubani nasiam. Ase bani ari na ro on, nasiam ibagas na horas-horas, jorgit-jorgit, sayur matua, i ma pairik-irik pahompu nami on. Nah, tambah ma parrajekion, ringgas nasiam marhorja, ase tambah homa rejeki, sonai age pasu-pasu ibere Naibata hubani nasiam, panaboran nami, sonai age boru nami. Uhurhu lang pala sai bahat husahaphon hubani nasiam, panaboran sonai age boru nami. Ya, anggo Bapa ijon sungguh sangat legan, malas uhur ni Bapa, ase pe Bapa asal roh bani panorang on, tongkin nari roh do inang. Jadi malas ma uhur ni boru. Nah. Olo, olo, olo. Jadi halani anggo boru on hainangon do tong. Jadi pe lang idah inang ni ijon, dah do nani inang ai uhurni. Jadi ubat juga ni boru nami dah. Olo. Jadi roh tongkin nari inang. Jadi boru, ai ma hata nami hubani nasiam tene. Nah, pertama-tama podah ni ompung do basa bari. Dos riah nasiam i rumah tangga, ai do na porlu. Anggo domma dos riah, ijai do roh ni pasu-pasu ibere Tuhan. Alani biasa do ai idah bani rumah tangga ni, kalau di hita Kristen on, anggo bumbang do uhur di rumah tangga, lang adong pasu-pasu. Merah pasu-pasu. Jadi songon hata ni umpasa mangatahon, umpasa Simalungun, dalan laho pariahan, lobusan do buntu. Anggo domma dos parriahan nasiam, lang adong be na lutu. Ai ma tongon. Jadi ai ma hata nami hubani nasiam. Ya, dor ma Tuhanta Naibata totap mamasu-masu nasiam, sonai age hita haganupan, na mardiha-diha, na martondong maranak boru. Sonai ma, tarima kasih. Terima kasih, kalau dari Naibata. Nah, bani boru Tusa, dari on, tema acara peresmian baru ni lae nami on. Lae, aku bahasanya campur-campur ya, karena banyak yang kurang mulai. Jadi mohon maaf aja. Masih asal jangan bahasa Inggris aja, banyak nggak tahu kan bisa. Jadi pada kami sebagai tondong, sebenarnya Bapak dulu ini, kali ini generasi pasti jadi manggil tulang, sebenarnya masih manggil lae kita kan. Manggil lae kita. Nah. Kalian muncul tulang dong. Iya. Jangan bilang-bilang lae, bilang tapi yang mau bilang gitu, payah tulang ya kan. Nah, kan gitu. Iya. Jadi kami dari tulang sangat bangga ya, sangat bangga pada boru kami ini melihat rumah sendiri hari ini. Puji Tuhan, ya. Kalau bisa boru kami pintar rasa Tuhan. Jadi kami sebagai guru lagi, mantap, mantap. Bangga kali kami. Iya. Jadi juga kami harap ya, dengan adanya rumah baru ini, jadi menjadi rumah baru atau rumah baru atau panggung siang. Artinya ya, dengan ada rumah ini jangan jauh kalau kita, hidup dalam barang yang tidak baik, lebih bisa baik. Jadi artinya dalam keluarga ini, dengan dalam rumah baru ini menjadi lebih baik lah untuk ke depannya. Iya, iya, tulang. Iya, tulang. Nah, kami sudah mencicipi makanan, ya, mantap lah terkadang. Songon itu cuma dua bulan. Kalau ambo boi nonton dua bulan itu lebih ini. Nah, jadi harapan nami, ai dassa, terima kasih bani nasiam, domma sonai artini ya, itah nasiam bani hata Naibata, nai homa nami. Harapan nami dassa selamat menempati rumah yang baru, semoga diberkati Tuhan. Nai ma, terima kasih. Oke. Oke, terima kasih kita kepada Tuhan. Saya pun mau berbahasa suku karena sudah lama di kota Tomang ini. Iya, tulang. Iya. Kepada ito kami ataupun penonton kami, terutama pada lae kami, semoga rumah baru ini tempat berkumpul. Jangan lupa tempat untuk beribadah. Jangan memulai tempat transaksi-transaksi yang dilarang oleh pemerintah. Ya, tulang, siap, tulang. Ya, terima kasih. Tapi saya mintakanlah kepada Boso, jangan terlalu capek kami. Kadang-kadang nggak pulang. Kadang-kadang orang ini gimana mau dikatakan? Pulang, pulang, mama kok belum pulang-pulang? Iya, Pak. Ya, usahakan ya. Nah, itu mengajar sampai udah punya rumah baru ini, jangan nginap-nginap di apa sana ya. Iya, iya, tulang. Ya, tinggal transfer aja lah. Ya, semoga lae dan buto kami di sini menjadi berbahagialah dan menjaga suatu kesehatan yang baik. Saya minta agar di sini ada khususnya lae, saya minta ya. Kamar doanya ada di sini. Ah ya, terima kasih, puji Tuhan. Ya, semua tiap rumah itu harus kita bentuk suatu tempat kamar berdoa. Iya. Karena kita memuji nama Tuhan yang Maha Kaya. Ya, untuk kami itulah, semoga untuk panjang umurnya, sehat-sehat, bertambah rezekinya, supaya jangan ada lagi yang berat. Yang penting penunggulan kami ini sukses. Apalagi kali, ya, si Eksa, Eksa udah nampak apa ya prestasinya, sudah sampai ke luar negeri, ke Malaysia. Iya. Iya. Semoga tulang ya, terima kasih. Semoga doa tulang ini nanti bisa sampai apa yang kau kasih datang ya. Iya, tulang. Terima kasih kepada kami semua dari Purba. Mulai dari hamba dulu. Pasal tamu Tuhan, hula-hula selalu. Jadi di tanah bersama, di jadi tinggi untuk Purwata. Sadamai tate. Jadi ini manang dia bang. Dia bang macam na setu dia manang kadang nami deh. Lalu berlangsung manang teh ya pak pun deh. Halo. Jadi ini mana apa deh. Jadi bang, teh. Jadi jumolo mauliate godang tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, di saluhutna asi tongtong rohana boi hita marpungu di bagasan tingki on, i ma di na mamasuki sibanding Tuhana, i ma iboto nami dohot lae nami di bagasan tingki on. Hami sian hula-hulamuna, tung marsai las tutu roha nami di hamu pamoruon nami, di na mamasuki sibanding Tuhanmuna hamu, jumolo dipasahat hamu tu pangula ni huria i. Nangkaningan acara i, jumolo pangula ni huria, laho mambuka sidangkingna, jala masuk di bagas on, jumolo marsaringar doding haleluya dohot hata ni Tuhanta. Jadi, i ma silas ni roha nami, sian hula-hulamuna di bagasan tingki on, mauliate ma di Tuhan, sude pardenggan basana, nunga godang nangkaning dipatorang, apostel ni Tuhan i, maringot tu ibagas on, ibagas masa-masa krisis, boi dipatumpu hamu songon on. Seluruhna i sotung gabe dipingkiri hamu halani na malombu na habis harumuna, halani na tangkas ni nangkaningan dipodahon pamulian kuria. Saluhutna i asi dohot holong ni Tuhanta be. Na mangihut di na masuk hami ibagas on nangkaningan, dimulai buat hami do parbuat pir dohot ibagas on. Jadi asa dohonon nami ma, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna, luju-luju ma di hamu na angka pangamoan. Emma tutu. Di hamu pamuruan nami. Bagas bagi tuamuna tutu, hami ampunan nami na Tuhanta i. Anggiat ma hot di batu-batu nang hot di rancang-rancang na dalam mongos di hancing-hancingna. Emma tutu. Jala anggiat ma tutu bagas di batu tuamuna on, pangantarannya, pangantaran ni boru. Anggiat ma tutu panggumungan ni angka sikuan dame dohot angka bagas pertanyaan dohot angka parkadayo, punguan ni angka na mangkadai tadi tu paradato. I ma tamiang nami tu hamu pamuruan nami siap hula-hulamuna. Asa andor has ma andor his, andor ni purapa. Saya bekas ma andor his di na mamasuki sibanding ni tuamuna hamuna. Jadi hata on, ya, singkat-singkat ini nangkaning igoki abang ma ate. Halo. Gabe ma jala horas, tapuji ma Tuhanta di parnangkok ni mata ni ari on. Asa anggiat tongtong dipanangkok parlabaan panggabean parhorasan di tongah ni ngolunta. Tarlumobi ma di halak lae on ibotohku nang angka bere nami di na mamasuki sibaganding tua on. Antong sai igoki Debata ma pasu-pasu di hamuna, marhite tangiang nami angka na liat na lolo. Sai tutu ma on tutu gabe bagas sibaganding tua, bagas tua maema-ema, tua mamasu-masu, sigomgom nasa pangisina, pangkirak ma sian na daoh, manjou ma sian na jonok, di angka panggabean parhorasan nang angka parlabaan, tu angka ari na naeng ro. Antong sai igoki Tuhan ma pasu-pasuna di hamuna tu angka ari na mangihut. Dohonon nami ma songon gogi ni pasu-pasuan, asa aek marjulak-julak ma i, marjulak-julak sian batu. Sude angka hata pasu-pasuan na hupasahat hami, amanta raja inanta soripada. Tangkas ma i ampu hamu martongah ni jabu. Emma tutu. Ase pe sisio raja ma nyaojak di tiok-tiok. Sude angka tangiang pasu-pasuan na pinasahat ni amanta raja inanta soripada na liat na lolo di na mamasuki sibaganding tua on. Tangkas ma i jangkon hamu di partondion. Emma tutu. Asa homo sitik kota dope sisampang alu-alu. Parmatua mangalili, parmata mangalu-alu. Di balian manjambali, di huta manggalu-galu. Hata na uli hata na denggan. Tangiang angka na pinasahat ni angka na liat na lolo na marhaholongan. Tangkas ma i ampu hamu martongah ni jabu. Emma tutu. Gabe ma jala horas, i ma hata ni na pasahat hamuna. Songon dia ma ujungna raja ni nampuru, asa tagoki do tangiang. Ia hami, sian hami berada sukuton. Roh hami nomor sukuton. Songon hata ni sukuton roh nami. Kalau berkata, sini masih tetap ulang tahun, pasatangan ni songon sipadu nami laki-laki. Sebulan ma pinasuna. Jala maaf ma kami, alai sebelum mangampu hami, dipasahat hami ma somba ni uhur nami tu hamu saluhutna. Nope tu boru, dipasahat hami do, pasahat ma parjolo tu. Ya, betul, betul. Nah, sada ma ate, dua kita. Sama tu bona tulang. Tiga. Oke, opat tulang, somba ni uhur nami raja nami. Sama tu tulang. Ya. Ya, ini mesti, ini mau diberi dia, sama tu mesti. Tu, ini apa? Olo, olo. Tu hula-hula nami. Hula-hula. Risma bae. Risma bae. Masuk kota. Jadi, alang baru. Oh. Ala dijawab kamu. Dongan tubu, hula-hula nami Purba, na sian TP 3, bersama. Oke. Ido, ido. Oke. Boru na adong di TP 3. Ini so beres. Nah. Ya, cuma nah. Oke, lanjut. Sudah. Oh, sudah, baik, baik, baik. Ris, baik. Oh, lo, asal. Masih bulu pinanta masih napuran. Oh, lo. Bulu pamanta masih tua. Oh. Pinanta masih napuran. Oh, bisa dulu itu, Jang. Satu bapak dia maju. Dia masih di bapak. Aku tu bapak situ bae to. Aku bae na lain. Na lain, na lain, bapak ini. Baru udah jauh. Sudah belum naik. Satu, Pak. Sudah datang bini bapak. Iya. Kira mula-mula nami dapat satu tingki sekali boru. Jadi tidak kabur sude saluhutna. Lumobi ma boru na di senior. Robere. Nah. Bapak, jadi mauliate ma di hula-hula, di hula-hula nami. Di hula-hula ni tulang nami, so songon i ma di angka tulang nami na mardongan tubu na di songon. Om, jadi sian hami nuaeng i ma boru dohot bere, ibebere na adong di inganan on. Jadi mauliate ma di tulang nami dohot nantulang nami, i ma di na mangingani bagas on, sai anggiat hami ma nantulang dohot nantulang asa anggiat sude na adong di bagas on, di bagas na martua on, sai diramoti Tuhan ma hamu masuk dohot na luar i ma, hami tangiang dipargogoi Tuhan ma hamu tulang dohot nantulang dohot sude angka paranak nami on tu joloan ni ari on, asa dapot ma tutu angka pasu-pasu hamu tu joloan ni ari on, tulang, songon i ma sian hami, asa acara berjalan ma muse. Mauliate ma. Jadi songon i ma tutu di hamu angka tulang ni, angka hula-hula ni hula-hula nami nangkaning, nang ia hamu tutu tingkimuna i ma di bagas ni ari on. Jadi molo tung pe mulak hamu sian inganan on, tinggal do hamu pasu-pasu i di angka hami gellengmuna, songon i tu apa, helamuna dohot beremuna. Sai tangiang ai ma, sai diramoti Tuhan ma hamu di pardalanan, sahat hamu tu bagasmuna, horas gennep gabean, angka na uli na denggan na pinabahenmuna i tulang, sai jalo hamu na ibagas sian Tuhan. Di tangiang nami tu Tuhanta, sai pake ma tu Tuhan, nami marhite ma Tuhanta tu tangiangta tu joloan ni ari on, mauliate ma. Ibarat ma jala horas. Sama tutu hita. Parjolo tu inang, anggi ni Berson, Maseksa, dohot tu Hobida, dohot mauliate tu sude hula-hula. Ya, baru dia hami ma mangujungi pampuhon na uli na denggan di ulaonta parjolo. Parjolo, olo, oh, itu deh. Bapak udah cepat dulu sebelum satu nasida. Hula-hula orang-orang di olo. Jadi, ngat ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, paling do. Misalnya nunga dilehon di hita hasehaton, jala boi hita marhahipason. Boi marpungu hita ibagas ni na martua na marsahap on, i ma na manggohi jabu ni amanguda nami, na amanguda nami on. Sai anggiat ma tutu amanguda dohot tonanguda, bagas on, gabe bagas na uli ma on, bagas inganan las ni roha. Jadi sai tongtong ma tutu bagas on, na gabe dihalomohon ni roha ni dongan sahuta, dohot parpunguan ni hita keluarga. Ma tutu. Jadi sai tongtong ma na paling utama gabe pamujian on dengan bagas on tu Debata Pardenggan Basa i. Jadi dison amanguda, na tung mansai las ni roha nami, angka Iadapkonmuna do sude na sonon parlou nami, unang na songon dia rohamuna uda, tongon uda. Alai molo tung kurang pas pe annon na hupasahat on tu hamu, alai na panganju ma boi hami. Alai na paling utama, sai horas-horas ma hamu na muda, na mangingani suda jabunta on. Sai saur matua ma hamu, sai tongtong ma tambei pasu-pasu ni Tuhan i tonga-tonga ni bagas on, na martua ma sahap on. Jadi, songon i do tu hamuna angka dongan sahuta ni amang udahkon, dohot saluhutna angka orum hula-hula na sian toru sahat tu ginjang. Anggiat ma tutu hamu pe angka tulang nami dohot angka hula-hula nami, sai tongtong ma hamu dipasu-pasu Tuhan, sai dilehon ma angka rejeki di hita saluhutna. Dung mulak pe annon hamu sian bagas ni na martua on, sai tongtong ma hamu didongani Tuhan sahat tu ingananmuna ganup marsada-sada. Ase toho ma songon didok ni situa-tua ma sipasahaton nami, andor ras andor ris ma na idodot ni partua-tua, sai horas-horas ma hamu jala tombis saluhutna hula-hula nami na sian ginjang sahat tu toru, dohot saluhutna angka ale-ale dongan sahuta ni amang uda nami on, sahat ma i tu na saur matua. Pinantikhon bujur ma inna i topi ni tapian, tu dia pe hita mangalangka saluhutna, sai disi ma hita dapotan angka parsorian. Jadi mauliate ma di hamu angka hula-hula nami, dohot angka dongan sahuta nami saluhutna. Ase sai tongtong pe hamu pe, tongtong ma dipasu-pasu Tuhan tu joloan ni ari on. Songon i ma na boi tapasahat hami hata sian hami keluarga ni amang uda nami on ni saluhutna. Molo tung pe adong pe na hurang pambahenan nami maradophon hamu angka natua-tua nami dohot angka horong ni hula-hula nami, marpanganju ma hamu di hami angka gellengmuna. Sai anggiat ma mangkorhon pasu-pasu ma saluhutna, songon na dipasahatmuna angka sigabe-gabe tu hami apala tingkon. Boti ma sahat ni hata, pasahat hami ma tu hamu. Jadi, parjolo ma tutu, molo mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa i, ala ase on rohana boi hita di bagasan las ni roha, di bagasan tingki on, i ma na mamasuki jabu Sibaganding Tua on. Jadi, mauliate di Tuhan, na mamasuki hita boi sahat di bagasan on, di bagasan na hipas. Suang songon i, mauliate ma tutu pasahaton nami, parjolo tu dongan sahuta, tu dongan sahuta nami, baru tu tulang, tu bapa, tu bapa, dohot bapa tu sude sonon. Ala singkop bapakku di tebing on. Mulai sian di tebing on au, i na kerja di Payakan Paron. I ma alani na sai torus do idokkon bapa au ison. Di Sampang ho. Buat san no huban no bereng jabu. Parjolo i tor ibana tanohku di Batu Lima. Toe, baen hat jabu di Batu Lima. Ala pola mambangun di Batu Lima ho. Nion ma tuang jabu nang sae. Na bapa tu huoloi tong. Dung i tamba muse pasu-pasu. Gabe tano lenjar parjolo i tuhor di Bayak Kapar, dibangun jabu di huta. Dung i ala songon na memungkinkan, naeng mendirikan LPK do di san, gabe pindah hami son, ala ilang boi hunian molo dijadikan LKP, lembaga khusus pelatihan. Jadi i do siala ni asa mambaen bungkas na mambaen jabu hami di son. Jadi mauliate ma ke bapa, sai torus dipanto bapa au torus, dilehon torus pengarahan, gabe boi songon on ke bapa. Ditiroi. Suang songon i tu ito, Bapa si Rube. I ma ito, mauliate ma ito. Di sude pangarahon, hamu do mangarahon angka beremuna on. Jadi nunga balga-balga. Songon pandok hita nangkin jabu, na leleng-leleng ko mulak tu sikola. Bereng-berengki. Olo ito, ale-ale di situasi, besok meni. Maaf ma jo. Ala sai mangaruan bereng tu hamuna. Palelengku umakku, di dia umakku tulang, songon i. Jadi mauliate ma ito di pangarahonmu tu angka beremuna on. Songon i, tu ito si Bram, ala tong. Boru kesayangan do di bapa. Ala bapa na maganti ni bapa na ma ito nang di sana ito. Jadi tong do tong boru kesayangan di si Malas ito. Jadi sabtu gabe terlambat do kamu ro, au pe songon khawatir jadi. tulang bergerak-gerak sendiri lagi tongkol dorah sih. Tapi ternyata datang juga. Songon i angka bapakku, Punggan Purba Tambak, na adong di Kota Tebing Tinggi on. Nang pe Purba Toba au, sai torus didok jolma Purba Simalungun. Purba Tambak intina, ala roh si au Purba Tambak. Jadi, se-Kota Madya Medan mananda au Purba Simalungun do. Nang pe jelas do nian au Purba Toba. Alai, nang pe songon i, mauliate ma di sude pasu-pasumu na boi hami mambaen songon on i ma, alani ndang tutu do ndada alani gogo nami, alani pasu-pasu ni Tuhan do. Suang songon i tu bapa nami na adong angka itongku na adong di Tebing on. Tung maselas rohangku ito do angka uda bapa tua na tongtong mangajar-ajari ham, mangajar-ajari au. Itomu on, borumu on, tong songon i hubereng tu laimu. Sai diarahon hamu laimu on asa sai aktif, asa sai boi nian denggan di joloan ni ari on di bagasan punguan. Mauliate ma, itongku sude na roh son, mangalean waktu dohot tenaga dohot pikiran dohot sude ma, alai tongos tongos bukan butok. Jadi mauliate ma sude di pengorbananmuna i, tarlumobi ma tu inang nami son, inang boru Samosir. Sai tongos na diajari au. Nang pe dong diajari pala na tu si hoi, songon on ma bani. Nah, ai, songon on tutu rohangku si di bagasan atepku. Jadi, i ma, mula do nian dai komune si maksimal na, alai on lagi bagi parbaen au, sigor do na persalahan. Sampai kita pusing au, kok na salah ulala. Jadi, ma ibu si ake inang. Dan na so diajari hamu nian au, na tong na salah konsep di bagasan angka situasi on. Jadi, songon i ma, songon i tu ito. Ito, boroso ito, dohot laimu pe na diutungon. Tapi tingkosan na nganu ninna, tapi tingkos do tong. Jadi mauliate ma di Tuhan, nang pe Covid do ito berusaha untuk termasuk melarikan diri dari dosa untuk pusat Covid on. Jadi ito, dialai harap do, pada mauliate do kami. Saya lagi ma, songon pasu-pasu nang sude pasahat mulai tu hami, sai waktu hami ma i di bagasan jabu nami on. Ina hata sian au ito, songon i ma ito. Baik. Dari apa ni, Amang nami, parjolo mauliate Tuhan, jadi, parjolo mauliate ma tu nami, lain di personal. Mauliate ma lae. Bro, lae. Alai, anak, dari Tuhan sudah itu, Bapak. Mauliate Tuhan, mauliate kita. Songon i tu tulang. Tulang, boru, sebenarna. Duduk, kalau sekaligus. Tulang, hula-hula, sekaligus. Jadi, mauliate ma lae, tulang, ompung. Na, bila alat lae tinggi, bila tulang tinggi, satu son. Na memang pas do songon i demi itu mulai. Keluarga salpu, agak undang do, undang mulai, undang, ini berapa koi? Jadi, udah lanjut dong. Kalau kurang, kurang, gitu. Jadi, hape, kan songon ada itu bagi kita. Itu sitok ya. Jadi, mauliate ma lae. Saat kamu masuk, sehat, pas, berjumpa kita, kami be. Jadi, mauliate ma tu, songon i tu hula-hula nami na Purba nami Purba. Purba, Purba, Kota Bukit. Masih roha nami lae. Holan SMS do dibaen ompung Sepanya. Alai ditunggu dia muda budi. Mobil lain, pakai mobil. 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 Bang Sekretaris. Mauliate ma di hamu parjolo, Amang Pardala Serta. Di mauliate ma, Bang, Songon i nang tu boru nami sude. Ai mandok mauliate tu hamu angka boru nami, bere, ibebere. Songon i nang anak nami pe, angka nami na roh Medan. Mauliate ma tutu di hamu sude, tarlumobi angka nang boru nami on, bere, ibebere on. Tarus sude tegas, tidak pernah menolak. Jadi, si harus ditanamkan. Jadi, mauliate ma di hamu sude, inongku, laengku, dohot bere, ibebereku. Songon i ma angka sian ahu, apa kabar, mauliate ma. Jadi, songon i ma. Asa ampu hata na uli, ampu hata na denggan, baen ma, Amang. Ampu ma hata na uli. Jadi, parjolo mandok mauliate di hadapan Amanta Debata. Siala asi do holongNi, mulai dari salpu-salpu sadari on, boi hita dope marhahipason, atap di tingki on. I ma na masuk di baru, apala tua, i ma apala ni nami Maesa. Roh hamu tutu, saluhutna halani holongmuna i, di las ni roha nami tutu, di na roh hamu tutu mandapothon hami bani tingki on. Songon i nang di angka parsurgabi na so horas, na manginan-inan, na pinasangkut, so hami saluhutna. Las roha nami, asa saut tutu songon angka na tua. Itu ina jadi bulung nai rata-rata. Hata parsurgabi parsohoras, na pinasahat i saluhutna. Sai pasaut ma tu Amanta Debata. Tontu, tontu ina pakkuling aku. Tio, tio ina pakkuling aku. Hata na uli, hata na denggan, sai unang mambuat, sai unang mamoses. Ai manjulang, julang, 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 na ini batu. Pinai mantong ai ini batu. Hata parsurgabi parsohoras, na pinasahat ni Amanta Raja, dohot inanta soripada, tarlumobi ma di horong ni nami sangkut, otor na ginjang. Songon i nang di raja dohot huta nami. Ampu nai mantong hot mas songon i jabu. Sa di suru sama di bagian Tigaras, songon mantong di roda di bulan. Nunga sahat ulaon tong di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha. Sahat ma hita tu hagabeon, sahat ma hita tu parhorasan. Jadi, songon i ma, songon hata pangantusion hami tu jabu. Jadi songon i ma, pardos ni roha ma hamu, hula-hula nami dohot tulang nami Purba, mambuat tangiang. Baik, para jana berita belum? Atau mana kata buhai nangkining acara on, di bagasan acara huria, tamatong, tapasingkung, di bagasan pujian ni rohanta tu Debata. Alani, sada ma rohanta, tapi sada rohanta di bagasan roha, martangiang ma hita. Tuhan Jahowa Debata na marhasangapon di banua ginjang, hupasahat hami hamauliateon ni roha nami tu adopan-Mu na marmulia i, di siala basam dohot asi ni roham, na patomu-tomuhon hami di tingki on angka na marsisohot, na markeluarga di bagasan holong, tongtong marpungu hami di bagasan hahipason, hinorhon ni asi ni roham. Tuhan Debata, tangkas sian pambotohan-Mu ulaon nami apala di tingki on, i ma na manggohi bere sipatua pamoruon nami, tongtong hupasahat roha nami, Tuhan. Alani asi dohot basam do ai Tuhan, boi diparbahen nasida pamoruon ni sipatua. Tongtong do alani pasu-pasu, martuba marture sude sahat tu acara di tingki on, tongtong didongani asi dohot holong ni roham. Antong ale Tuhan Debata, unang alang asi ni roham. Di sasude tangiang pangidoan dohot hata na uli hata na denggan sian situan na torop dohot angka inanta soripada. Pasu-pasuhon ma ale Tuhan tangiang dohot pangidoan nami, asa gabe tumak di parngoluan ni pamoruon nami on, tarlumobi ma di na mangingani si Baganding Tua on. Tongtong tu Ho Tuhan pasahaton nami diri nasida, di angka na manguduti ulaon na siganup ari tu angka ari na mangihut. Pasu-pasu ale Tuhan na jinama ni tangan nasida di huta nang di balian. Di sude tahe aktivitas ni nasida na marragam i, tongtong ma Ho mamasu-masu. Songon i nang angka dakdanak panumean angka bere nami ale Tuhan. Lehon pasu-pasu habisuhon nasida. Anggiat marhite habisuhon ni nasida i, taruli las ni roha hami angka na tua-tuana. Tongtong di bagasan las ni roha hami, padingut-dinguthon nasida mancapai angka cita-citana. Marasi ni roha ma ale Tuhan tongtong mampargogoihon situa-tuana. Asa anggiat margogo laho padingut-dinguthon nasida laho mancapai angka tujuanna i ale Tuhan. Tuhan, hurang nai dope angka na gogoh di daging nang di tondi nami na luhut na pungu dison. Tu Ho ma hupasahat hami ale Tuhan. Pasu-pasu ma hami saluhutna, di dia pe hami maringanan di angka ulaon nami be na marragam i. Tongtong ma tu tangan-Mu hupasahat hami. Asa marhite angka ulaon nami, boi di bagasan las ni roha hami mamuji dohot pasangaphon goar-Mu na berngi. Antong ale Amang Naibata, molo tung na marlaok dosa dope hami angka di ulaon nami siganup ari, na maporus ma hami tu adopan-Mu. Buri hami sian hadosaon nami, asa tama hami hasahatan ni angka ragam ni pasu-pasu. Antong pinuji ma Ho Amang marhite Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita, huhut mamasu-masu hita, manongtong ro di saleleng ni lelengna. Amin. Horas ma hita. Na i Tebing Tinggi, na i Payakkaparon pakon sekitarni, sisonari ma hita ru hujon, ase padas hita na songon anggaran dasarta hu BCDA. Arisan keluarga. Salam corona. Salam sehat, salam sehat. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Masih nari langsung kita masuk ke ruangan. Sonai ma. Ya, marga muda kan pokok si Bapak. Ya, jadi sonai homa hubani si Bapak. Jadi halani domma niluhur habis tene na marsalam. Hubani nasiam pe hasuhuton. Pemerintahan nami ijon mewakili si Bapak humbani BPS Kampung Durian. Na ro do undangan nasiam, nami si Bapak. Jadi nami si Bapak mangkatahon selamat mangingani rumah baru ma. Rumah nami bani rumah na baru on, nasihat na baru, rezeki na baru, nami bani Tuhan na baru ma. Jadi nami baru nami bani nasiam, bani ianan on, ya, ini ma, dan situasi na on. Jadi, makanai, bagian nami, ya, bani nasiam. Nah, pembeli nai, nai ma kesempatan bani rapat si Bapak, mudah-mudahan na lewat. Terima kasih, Mak. Terima kasih. Puji Tuhan, kita banyak. khususnya keluarga Boso Jabat sama Maesa. Sangat berbahagialah kita semua, khususnya parwali kami sekalian. Bangga kita mempunyai teman. Saya lihat semalam ada undangannya khusus untuk pemuda wanita dan Maesa. Ben Hamno, ben kita pengurus, masih roh, bangga banget. Mantap, betul kami, kami ini. Semoga jadi sebagai lima ya. Dengan Tuhan tambah-tambah lagi rezeki, tambah kesehatan khususnya pas kalian tadi roh rumah ningse kan? Ya, terima kasih, terima kasih wanita. Saya kasih komentar semangat deh. Bagi wanita untuk. Ya, Dua, dua, ya. Haleluya, hupuji Ham Tuhan. ini, pertemuan arisan keluarga. Jadi untuk mengatakan selamat memasuki rumah baru. Dame ma tongon nasiam ijon. Kan ai do. Nah, percaya di rumah awak kasih mama mereka. Setelah semua kan dame. Kami ada lupa dia. Boto do na paribankon, boto do na Mama Eksa, kan ai do, boto do hita. Beda tipis ya. Nah, jadi tonggo nami, ase nasiam itu sehat-sehat, itu yang penting ya. Sehat, semakin semangat. Ya, ai do na parlobei. Anggo duit boleh dicari, tapi kesehatan itu adalah berkat yang tidak bisa dibeli. Saudara nasiam paling mau lebih jauh. Ya, pertama sekali permintaan kita sudah ada tempat tonggoan. Ya, kalau sering-sering ibadah lah di rumah ini, di rumah ibadah lah benar. Jadi kami merasa senang untuk arisan keluarga ikut mendoakan, ase nasiam ijon, ya, atur selalu, Tuhan memberkati. Arisan keluarga ijon, di rumah nami, na laho nasiam rumah, bagas malas ni uhur. Na ija nasiam ai ma na manempati rumah na baru. Ase selamat manempati rumah na baru ma nasiam tene. Ase tongtong nasiam ibere Tuhan hahorason, hasehaton, sonai ge rajoki, pasu-pasu ibere nasiam. Ya, jadi ya, anggo Tuhan arisan keluarga dulu, singkut bujur kan, tapi mungkin kalau orang karena itu lakukan BI, tapi pertemuan nih. Hah? Pertemuan ya. Kalau pertemuan memang otik tene juga kanami masalah pertemuan arisan keluarga sebenarnya domma hinan tutup, tapi halani situasi zaman sonari corona on tutup, stop kita sementara, sementara dulu dah. Belum masuk terus nih sementara. Anggo domma holi aman-aman kita kembali timbul kembali. Ya. Kalau di sini kami laho masuk itu, beda siap lebih musik nih. Anu beda musik nih. Sayur kol. Sayur kol kan. Aduh, joget nih. Iya. Main musik. Jadi dari ini acara on tentu akan kembali protokol.